Bettlerlumpen. Wo is der Ryan? Der Ryan. Ja, wo is denn der? Ach so, der is do drin. Do, wo ich die Waffen geholt hab. Mein Gott. Hinten und viere, gell? Wie der Trottel vom Dienst. Pass auf, Ryan. Hi. Lieutenant, how can I help you? Just letting you know, your order made it to the station and is headed out to the front as we speak. And I owe you one, Lieutenant. You don't know the firestorm that would have come down from High Command if the Vori had gotten their hands on that shipment. 1000 Erfahrungspunkte. Respekt. Und ein Aufstieg, jawohl. Stufe 12. Das heißt, ich kann wieder ein bissel was ausbauen. Ein Punkt. Jetzt hab ich zuletzt als Wächter, na, wart einmal. Als Gauner hab ich relativ gut gekämpft, gell? In der Arena. Wo nemm ich do? Erhöht den Schaden des Angriffs um 10 %, oder Schüssen besser auszuweichen. Nehmen wir mal das da, oder? Geht schon. Was haben wir sonst noch? Nix, gell? Scheiße. Ab Stufe 13. Und da genauso. Scheiße, sind die geizig. Da kommen wir ja nie vorwärts. Pass auf, Leeburm. Jetzt werd ich erst mal zwischenspeichern, gell? Wie geht denn das? Jetzt. Nicht, dass ich es wieder vergiss, gell? So wie die am Kopf. Mein Gott. Ja, wart einmal. Jetzt hätt ma noch, gell? Rechts unten zeigt er mir einen Mond an. Jetzt könnt ma eigentlich bei dem Freier vorbeischauen. Ein freier Freier. Listen up, everybody. Was? Listen up or I shoot him. Help me, please. Hey, you! Soldier boy! That's right. Listen up, or I kill this guy! What? No! No! Shut up and listen. Don't talk! This little shit's brother ruined me, okay? He lured me in and got me up to my eyes in debt! So, you find him and tell him if he wants to see his brother again, he forgets what I owe him! You got it? Pass auf, ein Geiselnehmer. Ein Geiselnehmer, was tun wir mit dem? Sorry, but I don't negotiate with anyone threatening innocent people. Pass auf, schlag ihn tot, den Deppen. Weiter, haben wir gleich. Der Trottel. Verhaften, die is auch noch. Verhaftet und aufgeräumt. Weg, so gehört sich das. Nicht verhandeln, sondern Taten sprechen lassen. Pass auf, jetzt muss ich wieder in die Slums. Schaut mal. Aber ich muss zugeben, da fehlt ein bisschen Action, gell? Bei den Technomancer. Es mangelt hier an Action. Der Freier, gradaus. Is der da? Ah, da is er. Hey, you John Labor? That depends. What's this about? You all right? Look a little worse for wear. Oh yeah, never better. What do you want? A young woman worked around here. Name was Sarah. The girl's gotten popular. A lot of people looking for her these days. What's it to you? Pass auf, mein Grund. Den Freier zum Reden bringen. Mit Charisma. Geht schon. 75 %. Just a guy trying to help her out. What do you say? Yeah. Yeah, all right. That girl could use all the help she could get. Now, I tried. I tried not to tell him where she was at, but a fella can only take so much before he breaks. You follow? A fella can only take so much. Sarah wanted out. Out of her family, away from her bitch mother, out of the city, away from the underworld, out of Abundance, to a world of hope is all. A new start. That too much to want? No. So she headed off to the Exchange to find a smuggler, or anyone offering hope. But thanks to me, she probably got those assholes all over her by now. I tried to keep my mouth shut. I really tried. You gotta go get her first, mister. She's a good girl. So go on now. You find her and you help her. Jetzt muss ich. Was muss ich jetzt? Finde das vermisste Mädchen. Wow. Die sagt er die ganze Zeit schon. Ja, mehr nicht, oder was? Ja gut, finden. Finden und beschützen. Eventuell retten, gell? Pass auf, wo wollt ich hin? Weiß ich nimmer. Ach, da hinten war's. Ja, pass mal auf. Hinter mir. Da gehn wir doch gleich hin, oder? Bumm, geht's weg da. Ich bin der Boss, ich geh voran. Und der gehört mir. Mein Opferlämmer. Aber ich sollte mal speichern, ha? Das ist mal nicht zum Scheitern verurteilt. Ja, sag mal. Jedem fehlt was. Hey! Hell you doing here, huh? What do you want? Nothing from you. I'm here for... The gal? Right. Sorry, she's ours. Maybe you can come back later after we're done with her. You can get the hell out now and never come back! Or do you need me to help you out permanently? Please. Please, sir. Shut your fucking mouth, bitch! Fuck, you're lucky damaged goods are worth less, or I'd drop a hammer on your teeth. Ja, so, wie ist denn der drauf, hä? Pass auf. Yeah, I think we've got a little misunderstanding. I need to talk to the girl, and you don't really have a choice here. Is that so? Bumm, an die Waffen. Pass auf, ausweichen. Moment. Oh. Eine Bombe. Okay, das war der erste. Thank you. Thank you so much. I can't even tell you how much I owe you. What they would have done to me if you hadn't shown up. But I need to get out of town now. For good. Dir Hilfe anbieten, sie gehen lassen oder zu ihrer Mutter zurückbringen. Pass auf, lass ma's gehen. Careful. Mob's not gonna let you go that easy. And it's not exactly a simple trip to slip out of Ophir. Good luck, though. Thank you. Again. Goodbye. Ja gut. Sarah ist fort. Wie schaut denn du aus? Serum, mehr nicht. Kein Gegenstand, mein Gott. Und da haben wir einen Passierschein und Arbeitsschuhe. Nimm mit. Ja gut, das haben wir abgeschlossen, gell? Mit der Sarah. Aber wie schaut denn sie aus? Gottes Willen. Was haben wir sonst noch? Derek, der Boxer. Rüste dein Team mit Bädlerlumpen aus. Warte mal. Rover Hangar. Bettlerlumpen, was hammer do oben? Derek Laborde, der Boxer. Der is doamat. Des heißt, schauen mer mol do uff. Ich mein, ich brauch Erfahrungspunkte, gell? So, mein ich, wird des nix mit de Hauptmissionen. Do scheitert der wieder gnadenlos. Der Derek. Do vorn rechts, gell? Rechts ums Eck. Ja, des do. Hallo, Derek. Der is do drin. Na, do is er. Those marks around his mouth aren't right. Muscles are completely contracted. Whatever happened to this boxer, he didn't die from his wounds. Poison, maybe. I'm no expert, but there's gotta be some way to figure out what killed him. Just grab a blood sample from his mouth. Maybe Scott can tell me more. Bitte Scott, die Probe zu analysieren. Wer? Der Scott Seeker, oder wie? Ja gut, lauter Klump. Lauter Klump hammer do. Statt e vernünftige Ausrüstung, gell? Jetzt ham's den Boxer umbrocht. Wobei mir des egal is. Ja, und jetzt? Jetzt kannt ma doch zum Scotty geh. Wie schaut denn aus? Links von mir. Oh mei, oh mei. Die Rumgurkerei, gell? Von A nach B und wieder zurück. Scott Seeker, der war do drin. Der Herr Doktor. Mein Gott, dem fehlt aa was. Hi, Scott. Hello, my boy. How are you? Nothing broken, I hope? Kumpel, du musst was analysieren. Could you take a look at this blood? It's a boxer who got killed, and I need to know what happened to him. You have suspicions as to how he died? You know, boxing is a violent sport. Maybe he took too many hits. I've already seen head traumas that were so violent that the brain looked like jelly. Or maybe... Oh, yes. You want an analysis. Maybe he'd been on drugs. Give it to me. I'll look at it. It'll take me a couple... So? This person, a boxer, you said. He was put in prison. No doubt about it. Nobody would use jellyfish venom to boost oneself. It's a very dangerous venom, you know, and very hard to extract. There was someone... Let me think. Yes, that's it. A merchant who was selling items for hunters. Would you believe that the guy had learned how to extract venom from jellyfish? It was quite daring. Because they blow up, you see, so it's complicated. Thanks a lot, Scott. I'm gonna go see that merchant. Befreie den Händler zum Verkauf von Quallengift. Do schau her. Wo die sie haben. Na gut, auf zum Händler. Der handelt mit Quallengift, ha? Wo werd denn der sei? Ach, do vorne. Ein Kaufmann. Ja, hat der was, zwecks den Ausrufezeichen. Das heißt wieder rechts rundum. Seht das, jetzt renn ich wieder hinti. Zuerst viere, dann wieder hinti. Geh weg do. Mir pressiert's. Der Händler. Ah, der do oben. Officer, officer, I need to talk to you. Was möcht denn der? I'm sorry to bother you, officer, but I have important information about the Vori and their illegal activities. What kind of information? It's I've worked for the mob. For months, I was put in charge of laundering the serum, but I can't do it anymore. The pressure it put on me, the fear of getting caught. So, I have decided to tell the authorities anything they may want to know about the Vory's operations. Give them any evidence they need. But I'm scared, officer, for my life. I just need an escort to see the investigators. Can you help me out? Let me think about it. Of course. Sure. I need time to grab some documents the investigators will want to see. In the meantime, I'll just pray you'll agree to pick me up tomorrow.